sejahtera untuk ibu dan teman-teman. Pada video kali ini saya akan melakukan praktek tentang mengajarkan kepada pasien batuk efektif dan napas dalam. Saya akan memperkenalkan alat-alat yang saya gunakan. Di sini ada alat tulis untuk dokumentasi, ada hand sanitizer, ada handscoon, ada tisu, dan ada plastik untuk mengisi tisu bekas. Ada gelas yang berisi air panas dan ada wadah kosong untuk mengisi darah dari pasien. Selanjutnya saya akan, sebelum melakukan tindakan, kita akan mencuci tangan. Setelah itu kita menggunakan handscoon. Halo, selamat pagi Ibu. Selamat pagi. Bagaimana kabarnya hari ini Ibu? Baik. Ya baik Ibu, perkenalkan saya perawat Isabella, mahasiswa perawat dari Poltekkes. Hari ini saya akan bertugas merawat Ibu dari jam 8 sampai jam 12 siang nanti. Jadi bagaimana, apakah Ibu sudah bisa bernapas secara normal dan mengeluarkan batuknya sudah lebih baik? Belum. Baik Ibu, hari pagi ini saya akan membantu Ibu untuk bagaimana caranya untuk mengeluarkan dahak dan Ibu bisa bernapas secara normal. Apakah posisi Ibu mau setengah tidur atau mau duduk? Posisi duduk saja. Ya, mari saya bantu untuk duduk. Jadi ini Ibu buat plastiknya untuk sudah selesai batuk, Ibu boleh membuang tisu di sini. Di sini ada wadah kosong. Ibu kalau misalkan batuk terus ada dahaknya, Ibu bisa isi di sini. Jadi saya akan mengajarkan cara batuk ya Ibu. Baik Ibu, saya akan mengajarkan Ibu cara ini batuk. Untuk mengeluarkan Ibu boleh memegang tisunya. Bisa dilepaskan masker Ibu. Jadi ya baik Ibu, jadi kita menarik napas melalui hidung, terus menahannya selama 3 hitungan, setelah itu mengembuskannya melalui mulut. Kita lakukan tarik napas selama 3 kali. Jadi saya memberikan contoh dulu, setelah itu baru Ibu bisa mengikuti contohnya saya. Ya, Ibu bisa melakukan seperti yang saya lakukan tadi, tapi sebelumnya Ibu minum air dulu. Ya, silakan Ibu.
Apakah ibu sudah merasa cukup lega? Ya, sudah. Nah, iya baik ibu. Kalau begitu ibu istirahat kembali. Saya bantu. Saya permisi kembali ke ruangan saya ibu. Kalau ada membutuhkan sesuatu bisa menelpon boleh sampai ibu. Baik, terima kasih. Terima kasih ibu. Ya, Setelah melakukan tindakan, kita melepaskan handphone, mencuci tangan, dan melakukan dokumentasi. Ya, demikian video praktek dari saya tentang mengajarkan kepada pasien bagaimana cara batuk efektif dan napas dalam. Sekian dan terima kasih.